Joto no takplaha phaing kaham, Bru jati rao no, Bru gusti rao no, takhu bkhu rao no. Ang uchihha miya pho keha YouTube video snam paimo se. Tini ang uchihha ma phaiphimo khe bo. Taoh wo chini Kaubru kau demand khe thing yo. Taoh wo mostly Tipra Motha ni je Bru leader ong ye tongnai rao, chini Bru bodei khe houhba haba khe chánai brouh, innocent brouh no betha khe confusion no khe ye Kaubru kau dabi khemo no se BJP ni sorojontro na hing ye bo chini takhu bromnang Babu Ranjan Reang ha. Bung bai khe bodei khe allegation khe tong ou. Abo no ang uchihha reply khe nai, miya pho reply khe phi, uchihha khe phi nai. Abo Kaubru kau language demand khemo no lugo proja joto Bru ba Reang jati gusti ongnai souh le, Tripura tongnai souh le, not only Tripura ni Bru, Assam tongnai Bru phongtho, Mizoram tongnai Bru phongtho, sara all over India wo Bru tongnai souh le Kaubru kau no dabi khe ou. Abo kuno ekta particular BJP rao ni dabi ya bo. Bru jati rao ni dabi se. Hing khe nung Babu Ranjan Reang le brekhe Kaubru dabi khemo no nung ekta BJP ni sorojontro na hing phi. Nung Kaubru kau na de nang nang ya, nung Babu Ranjan Reang nung skang kaham khe clear khe chung no sakhnari di. Kaubru kau na de nang nang ya. Nung Kaubru kau nang ou hing si tong, arpho nung Kaubru kau no nung directly, indirectly nung support khe ya. Support khe ya baoh no Kaubru kau nang ou hing ye dabi khe tongnai rao ni dabi no nung oppose khe ye indirectly kau bai khe Kaubru kau dabi no BJP ni sorojontro na. Kaubru kau saimo le tribal bai tribal phehlai mai sa tong. Ekta jati bini basa bini kau saimo no brekhe Kaubru tribal bai tribal phehlai ma kau phai phi. He, Babu Ranjan Reang, nung innocent para wo houhba haba khe chánai brouh no phil mai mi pho chung no phil mai nai hing ye nung ta choung di. Bkha toing di kama khe bkha wo nung. Bodei khe nung bar bar khe lugo proja no ta phil di, taoh wo nung kri tong, nini khaphang wo thor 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 koloi ye nung kri tong chung si ou. Taoh wo Kaubru kau saing thing yo BJP sorkar ri thanng khe, BJP sorkar wo lo ha, lugo proja rao vote ri thanng khe, aini Damsora ni constituency MDC wo bahchamo ang no le vote rinai kroi khangnai ha, vote rinai kroi khang thanng khe ang le MDC ni kouh ye ma thanngnai ha nung, abo kauthai no kri tong baoh se nung lugo proja no call pheh ye confusion khe ye taoh wo nung, saha ni bsing yo thaibroi thaiba khe nung video upload khe nung speech ri ye mjang mjang kau kcham rao no, uchih ye sai nung kau sa ou. Kaubru kau dabi khe thing yo taoh khe nung tma saphi ya uchih ha? Tma saphi ya uchih ha nung? Taoh khe Bru displaced people rao ni kau no se saphai ya nai di bongso rao. Sara Mizoram tongnai, Tripura tongnai, Assam tongnai Bru jati rao no kabo ou, Mizoram tongnai phongtho, Nagaland tongnai phongtho Bru rao no kabo ou. Kaubru kau saing thing yo, saimo wo se taoh khe bo Baba Ranjan Reang only bini MDC ni seat laruh ni hing ye taoh khe displaced people ni kau no sa ye displaced people rao no toinai le only chini Tipra Motha rao se toi mi hing ye lugo proja rao ni bkha wo hah ye lugo proja rao ni bkha toing ye jate bo Damsora constituency ni brouh rao le lugo proja rao le ang no vote ri yag naima hing ye policy khe ye taoh wo khe Bru displaced people rao le, rao no le chung Tipra Motha rao se toing mi hing ye nung bodei khe speech khe ye tong ou. Ada brouh le nini kau no khathoi ye yapha tamnai pho no tong ou, arpho chung le nini kau no yapha tamnaima brouh ya. Bchi di do, bchi di. Chung yapha tamnaima, nini kau, kau boi se hing ye yapha tamnaima brouh ya kho chung. Khna di. Definitely chini Bru displaced people rao no our king hing ye chung je, taoh pho no aini personal pho brom man ri ou. Ang bung, bini against ang sa ya kauthai ya pho no, bung definitely chini Bru displaced people rao no Tipra mo, resettlement khe ni ong thong ye definitely bung sa ou. Kau boi no le chung kauphi ye samai ya. Soito kau no le jesa pho nung phoh ni pho phohmai ya. Soito le si ya. Bible wo pho soimo tong ou. Kthar le je khe pho bung kthar nung ou. Kau boi no nung mitha sakhi rimai ya. Support khe ou chini bubagra chini Bru displaced people rao no. Are hing pho nung aro kaham khe nung pho si ou, nung Baba Ranjan Reang nung nijer pho kaham khe si ou, arpho nung political benefited baoh ye Bru displaced people rao le, rao no le bubagra se toing mi hing ye nung je speech ye lecture rimo. Abo jate bubagra ni mung kaham la ye Tipra Motha wo lugu proja rao vote ripai thou hing ye abo no directly indirectly khe ye nung speech khe mi se abo. Chung kaham khe si ou. Khna di. As a democratic country wo nung government no pressure rimai ou, nini saingthai saimar nung khemai ou. Anywhere, any, jekuno jati nung dabi khemai ou, opposing khemai ou, pressure khemai ou, kau boi abo chung si ou, chung pho si ou do. Nung sa ang lekha pori mi ya chung pho si ou. Are pho nung dabi khe mi pho, nung pressure khe mi pho, without government, state government, je ruling party khenai ba BJP sorkar, bini concern, bini uddek, bini permission sara. Je jatma nung displaced people rao no resettlement khema pho, BJP sorkar se judi bung step la ya ong khe, bung phaing ri ya ong sing khe, ba Bru displaced people rao no Tripura wo toingnai hing ye BJP sorkar bung judi action la ya khe, step la ya khe, BJP central sorkar plus Tripura ni BJP sorkar, brao bo dui kenoi Bru displaced people rao ni houhgra rao bai khe brao judi se agreement sign ba BJP sorkar accept khe ya khe, Bru displaced people Tripura raijo brekhe bung resettlement khemai ni, khemai ya. Abo kau je intellectual person rao khruh khruh khe kau boi sanai rao le bo kau sa ou. Himba nung pho no si yo, arpho nini only nini Tipra Motha no, nini constituency ni brouh rao no nung no vote ri ya naima policy ni baoh ye nung bodei khe sa ou, only Bru displaced people rao le bubagra tei ni hing nung sa ou. Himba ang bubagra ni against ya. Arpho ang bubagra ni bini je power tongmo, taoh wo je at present bini power khomota tongmo, abo no ang sa sanai. Bubagra skang pho Tipra Motha, tma, Tipra Motha bung ekta regional party se baihkhouh ya kho, phuh wo bini ekta matang se, ekta NGO mthoh se, NGO mthoh se yakgu wo Tipra Motha hing baihkhouh phai ou. Ong khe ta nung bo kau sa khe, Bru displaced people rao no only bubagra se bung se bini phaing bai Tripura wo tei mi hingmo no ang kau pherao nai. Judi se bubagra bini saoh ni, bini personal ni phaing bai, bektigoto ni phaing bai Tripura raijo wo Bru rao no teimai yo ong sing khe, tma ong mi 1997 ching yo 2021, 22 jora asuh 20 bosor, 21 bosor naising tongnai nang. Bubagra asuh bini sa ang personal bai khe, personal phaing bai, bini bektigoto phaing bai khe Tripura raijo wo Bru rao no teimai ong tong khe, mang mi bubagra bung 20, 21 bosor naising tongnai nang phi? Sa di, nung Baba Ranjan Reang kama khe sakhnari di. Bubagra Bru displaced people rao no tui ni hing ye bini personal phaing, bini power khomota tongmo ong khe, bini bektigoto phaing tongmo ong khe, bung 20 bosor, 22 bosor mang naising tong phi? 2 bosor, 3 bosor ni yakgu no Bru, Tripura raijo Bru displaced people rao no resettlement khemai ya de? Bubagra khe de khemai? Khemai ya, mang mi bini pho power kroi tong mi. State government ni ruling party ni support sara le bung sa ang pho no own decide khe bai khe bung own decide khe lamai ya. Abo se bung ni jer pho no support khe ou. BJP bai pho no, bo le aini brouh se, brao no tui di hing ye BJP rao no sa ha, request khe ha. Khe ha. Himba abo BJP rao bo bubagra ni kau samo no support khe, accept khe ye Tripura raijo tui. Ong khe nung khe only bubagra se bung sa ang Tripura raijo tui mi le. Abo totally mitha, nung bodei khe kusanskar kau ta sa di, bodei khe brouh no nini tma hing sa nai, nung advice khemo, bodei khe advice hamya kau, bodei siya rung ya brouh rao no nung bodei kau ta sa di. Nung tre keha kau samo tong, Baba Ranjan Reang kama khe khna di. Nung taoh wo MDC ni post wo tong ye mase 20,000 de mai, 30,000 de mai, 40,000 de mai, abo le ang si ya. Nini sa ang chá kaham nung kaham chá ye, skang phuh wo nung Tipra Motha MDC khe ya phuh wo bsa krama se, bahaing se kroi. Ta nung Tipra Motha MDC ong ye, nini bahaing nung muna khe chán kmam ya, nung kmam ya khe ye, nung kaham khe chá, nung kaham khe ye, nung chá ye, nini bektigoto personal khe betha nini profit ong ye tong bo, nung bodei kau sa ou. Ta miya khe nung nini video joto suh nini je kau samo upload khemo keha bai keha, keha bai keha lo ha nini kau one by one point nung answer reply khe mai yo ang nini kau no ang naisao ou. Nung ta tma sa phi, Kaubru side ma taoh wo right time ya hing sa ou. Bap re bap. Kaubru side ma right time ya hing sa ou khe nung biphuh sainai Kaubru kau no. Taoh saing khe le tma problem tong phi, nini tma problem tong? Kaubru kau saimo no taoh wo. Sa di, nung biphuh sainai khe, khna di, nung keha EM ong tong khe, executive member ong tong khe, nung pho ain kama khe si ou, si tong daoh ye, siya rao no nung confuse ta khe di. Nung Mister Babu Ranjan Reang, Kaham khe khna di nung. Nini seat gbang baluh ya, nung no warning chung ri ou. Tikna ong di nung. Aro nung no Tipra Motha hing ye tongnai Bru rao, sikhla rao, sikhli rao, lekha porenai rao pho Kaubru kau nang yag ou. Nung Kaubru kau no support khe logo proja chung nung no vote ri ya tongnai nung bo sipsuh nung MDC chámai nung tikna ong di nung si ha. Abo kuh ye ma thanngnai hang no vote ri ya khe ong khe hing kri tong ba nung bodei khe ulta pulta kau sa, sa tong nung. Kaubru kau biphuh sainai nung. CPM sorkar phai phuh de sainai nung Kaubru kau no. Biphuh phainai Tripura raijo wo CPM sorkar. No and never. CPM sorkar tre Tripura raijo phaimai ya. Logo proja hamyag ya. Ong khe CPM bo phai ya khe Congress, CPM sorkar tong phuh saing ya khe, ma sorkar phai phuh saing phi nai, Congress sorkar phai phuh de sainai nung. Congress sorkar Tripura raijo wo je saoh pho chrih di, lecture di, sohoje phaimai ya kho Congress sorkar pho, CPM sorkar pho, mang phaimai ya. Taoh wo all India wo se BJP government, BJP sorkar bung rule khe tong mi. Chini India wo ang no sung di, nung EM tong pho, nini slái ni knowledge tong kho. Ang taoh wo Tripura kroi nung si de si ang no kaham khe. Tripura, India raijo wo 29 state tong ou. 29 state, chini all India wo state tongmo 20